Yo les gars, regardez-moi ce monstre, une Harley Davidson Fat Bob. Ça c'est pour les baroudeurs, pour aller chercher le pain mais revenir avec la boulangère. Quand tu tournes la poignée, on sait que t'es en route pour péter des gueules. Je me balade, le cul calmement posé sur l'engin, ça dépote. Ouais, je vois les gens qui se dévissent le cou pour regarder la bécane. C'est vraiment une machine de guerre, j'adore. Merci à JP Auxerre d'avoir proposé cette merveille. Je commence à bien kiffer ce genre de bécane, moi. Allez, Zoubi les amis!